Phakamisa amazwi. Ndisuke ndatyhafa nyhani, ndatyhafa nje. Niyandika Chippa United, niyandika ngoba kaloku nanitheni igama lokudliwa nilazi, igama lokudrowisha nilazi, nina ningompetha, ningongqasta. Benisothusile sabona imilingo nimangaliswa. Hayi ngoku, hayi ngoku ndizixelele nje uba nimane nizipetyeza, nimane nizipetyeza. Senimane nidliwe ngoku anidrowitshe ngoku. Igama lokudrowisha niyandingalazi kaloku nina. Kodwa abantu abangahleli, izani kumama, izani kumama, izani ucima, izani uphalaza. Niyashota kaloku, aniphelelanga nyhani, aniphelelanga kaloku. Ekubeni thina cima into zenzolunga, kwaye andizunibiza ngemali ethi xaxa kuba ngamasentana nje amancinane. Yiza nocima kumama, mama nomuthile ukhona, yiza nocima, nizohlanza, niphalaze, nifuthe, zolunga into zenu. Aniphelelanga abantu abam, masithethe inyani kodwa nje ndiyanikhuba nje nyhani kaloku, ngoba kaloku mna besendingena umagcobane wakwatshipha mna, ngoku bendiphume kaloku mna ngoku, ngoba kaloku bendibona nina nipetsula nenza kakuhle, ngoku mane benisitshatisa sibadala ngoku. Hayi kaloku bantu abam kaloku, ha-a.